Lai bisa awak dak masuak, lai bisa awak dak masuak narako, kalau kecek hadis kan betul tadi, ah. Itu hadis nan mangecekan, "Ar-rasyi wal murtasyi ila finnar." Nan disogok jo nan manyogok samo-samo masuak narako. Bukan awak sajo, jo urang-urang nan manyogok tu samo-samo masuak narako. Nah. Ha? Lai bakawan awak, dak awak sorang doh. Ha? Iyo. Ah, tapi ado ubeknyo. Ah, ado ubeknyo. Mano ubeknyo? Beko malam jam 10 malam, ambiak uduak. Nah, kalau dak tu mandi, kalau dak mandi, dak malah, tapi ambiak uduak jam 10 malam atau jam 11 malam. Lah, sudah tu, sudah ambiak uduak, tagak tangah malam tu, jam 11 malam tu. Mangapo tagak? Itu malakukan solat taubat, dak tahajud doh. Solat taubat. Tak ka lalok. Nah, baco usolinyo, usolli sunatan taubati raka'ataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat partamo baco ayatnyo Al-Kafirun. Rakaat nan kaduo baco Al-Ikhlas sajo. Sudah tu salam, sudah tu zikir. Baco, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Saidak-idak, sakurang-kurangnyo tigo kali. Oh, dak dapek dak mo nan muni tu, dak katik lai doh nan lain. Baco, "Astaghfirullahal azim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Baco saidak-idak tigo kali, sabab ujuangnyo manutuik ko tadi, "Ambo taubat, ya Allah." Nah, sudah tu badoa lai kapado Allah, angkek tangan. Dak pandai baso Arab doh, baso awak. "Ya Allah, ya Tuhan, yo lah kilap ambo patang, ya Allah, taambiak amplop urang tigo dek ambo." Ya. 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 Lai cieknyo. Ah, keceknyo, "Yo lah kilap ambo patang, ya Allah, taambiak amplop urang ciek dek ambo." Lah, ampunkan kakilapan ambo, kesalahan ambo, halalkanlah yang ambo makan, ya Allah. Tapi ambo bajanji, kok ado juo bisuak lai, pamilihan wali, pamilihan dewan, pamilihan bupati, pamilihan gubernur, pamilihan presiden, kok ado juo urang magiah pitih, ambo bajanji, ya Allah, ndak akan maambiak lai doh. Tibo lo ciek lai bisuak ado lo. Batalo lo ciek lai, ah, tu dak namo. Ya. Hah? Kalau PKH itu dana awak tu. Itu dana awak tu diagiah dek pamarintah ka awak liak. Tu dak masalah doh. Nah, dak masalah. Inyo nan kito baco, bahasonyo risuah. Risuah ko namonyo uang sogok. Tu nan kito baco. Nah, kalau kaum ibu dak taubat doh, dak taubat doh, tamasuak ambo kan mah. Kalau sempat ambo dak kaum ibu doh, sempat ambo mamakan pitih caleg tu patang ah, indak taubat ambo doh 40 ari ka depan, mati di dalam podo tu, manjadi panghalang untuak masuak saro. 40 ari ka depan mati awak, tapi alun taubat awak lai doh. Manjadi panghalang untuak masuak saro. Nyo tutuik ka dek amplop tadi pintu. Ya. Ya. Awak rancana ka masuak sarugo, tagaknyo amplop tu situ. Nyo ambek deh. La ilaha illallah. Hah? Oh, jauah. Atau nyo agiah dek nyo contoh manyalang nyo pamilihan sawit 10 batang, tanam dek awak, sampai bakaek sawit tu bisuak diambiak, tetap hukumnyo risuah namonyo. Dak samangko doh, sambakau namo. Samangko tu lapeh awi deh mah. Sambako. Sambako tu lengkap-lengkap, ado bareh, ado mi, ado apo, ado, tu ado sarden. Ya. Alah, makan sai dong. Lah. Ha. Jadi itu ubeknyo. Ubeknyo, mereknyo Taubat. Itu mereknyo ubek eh. Merek pelnyo Taubat merek eh. Ya. Kalau lai dilakuan sarupo itu tadi, badoa dak paralu awak pakai baso Arab, pakai baso awak badoa. Tu bak kecek tadi tu, kecekan, kecekan sarupo itu. Lah kilaf ambo, ya Allah, lah ijau mato ambo mancaliak pitih. Iyo. Mano nan lai dapek mah. Ya. Iyo. Ya. Ah, bialah dak tu, susah awak deh. Sabab hasilnyo bisuak, hasilnyo tu bisuak, lah samo jo apo, Buk? Mohon maaf, contoh kami buek ado jawi, ado kabau, lah bataranak kabau, nyo makan taranak apo urang deh tinaman, nyo makan sawit urang, nyo makan padi urang, padi urang abih, jawi awak gapuak. Ya, sawit urang abih, jawi awak gapuak. Kalau seandainyo jawi nan mamakan harato urang tu karajo, kito jua, pitihnyo awak bawok pai umroh, itu ndak ado guno ciek alah juo doh. Ya, labbaik Allahumma labbaik, nan kecek awak badoa di muko, di pintu Ka'bah. Apo nan kecek malaikat? La labbaik, wala sa'daik, pulanglah, pulanglah, pulang, ndak ado panggilan untuak ang. Ya, karano apo? Karano kito barangkek mambok pitih taranak, tatapi tinaman urang abih nyo puleh dek. Nyo sumpai dek urang. Ah, samo jo tu tadi, nyo agiah dek, tatapi dengan catatan kan ado syaratnyo. Ijab kabul namonyo, asal lai kalian piliah ambo, ah, ambo agiah ko, ambo agiah ko. Ah, tu nyo nan kanai di situ tabedo. Ha, manginyam deh, labiah baiak nan cain awak salah dimakan jaleh. Sabab bisuak wala tus'alunna yauma idzin anin na'im, diminta partanggungjawabannyo, apo nan kito miliki, apo nan awak punyo, apo nan masuak ka dalam paruik, itu diminta partanggungan jawab. Nah. Malam tadi kami mangaji ko yo saketek di apo? Di nagari Padang Gantiang. Ah, kami mangaji ko yo saketek malam tadi. Ah, sahinggonyo bak kecek tadi, yo banyak yo nan mangaluah. Dek lah talonsong bajak ka uwek. Iyo. Kuah lah tatambuah ka nasi, ka dibapon. Ya. Tetapi nan Allah dak panah manolak taubat hambanyo. Ya, ya. Lam bighargir wa, apo? La bighargir ma lam bighargir. Salagi roh awak alun malewati lai bulak-baliak turun naiak ka ateh ka bawah ko, nan taubat kito tetap diterimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo jan ditunda. Beko jam 10 malam, jam 11 malam, kalau lah alun mati wak manjalang tu, beko lai ambiak uduak, lakukan namonyo solat taubat. Pokok, pabilo wakatu lah, sabananyo wakatu solat tobat ko kan ndak lo tarbatas doh. Cuman nak labiah agak tenang saketek, ayo agak malam. Ya, beko manayu-nayu kai mah dalam badoa, beko tadanga lo dek urang kan beto. "Ya Allah, ya Tuhan, iyolah salah ambo," kan beto. Beko nyo ndak ado lo urang mandangan. Kalau lah jam 11 malam tu urang lah banyak lalok. Kok ka manangih lah awak beto. Manyesal, pi jan diambiak lo ciek lai isuak. Kok manyesal kini, bisuak nampak lo lah ijau lo cak mato liak. Ah? Ancak idak, labiah baiak saketek tapi jaleh dek awak. Situ bak kato tadi. Nah. Ndak ado guno lai doh. Mambuek doso e kini bataranak tu nye, abih harato urang deh. Ya. Elok nan jaleh-jaleh, apolagi kalau lah umua mode awak kini ko, ah. Ha? Yo tu lah, kalau lah umua-umua mode awak nan hadir kini ko, ah, ambo raso nan ka mudo daripado ambo tu surang leu tu lai nyo dah, ka ambo raso, ah. Sabab ambo kini lah 48 umua. Ha. Ah, kan itu. Ah, jan kito mamikia dunia jo lai. Dalam arti kato bukan ndak buliah lah. Tatapi pikirkanlah dunia tu seperlunyo sajo lai. Jan mamikian harato banyak jo lai. Pikian lai lah kok ado celengan awak untuak ka dibawa baliak ka kampuang, ah, tu nan ka awak pikian lai. Nah, beko dapek jawi, nah, tanamuah awak, awak lah mati, jawi gilo mamakan pakarang urang karajo. Nah, nyo sumpai yo urang punyo ka dek urang ko tadi, ha. Nan jawi tu dak ka badoso kan nyo doh. Sabab nyo binatang, ndak badoso doh. Nan badoso urang punyo. Nah. Ah, tu dak saketek doh manangguang urang punyo e ka dek doso e. Dijua kambiang dimakan dek awak. Ah, padahal kambiang ko abih dek nyo harato urang. Dak sadang doh ditanam lado dek urang abih, ditanam ubi dek urang punah dek nyo. Tu. Nah, jadi itu nan partamo. Lah, nan partamo, doso tabuek oleh jasad adolah urang nan maremehkan solat, nan maremehkan puaso, maremehkan baco Quran, sudah tu batambah lo lai rajin mamakan nan haram. Ha, yo, kalau urang nan sumbayang kini ko lah pasti dak ka masuak sarugo kan nyo doh. Sabab nyo si kini masih iduik, inyo masuak sarugo tu lah mati bisuak. Yo, kalau urang sumbayang kini, ako mode nan hadir kini ko. Ko nan gaek-gaek ko lah mode amak ko, mode amak ko haram ka masuak sarugo ko, mode amak ko. Tapi kini, inyo masuak sarugo bisuak umunyo 23. Dibangkitkan dari kubu ko mudo sado liak ko ko. Indak nan gaek ko ndak ka masuak sarugo ko doh. Dibaganti gadih liak. Ha, batua. Ha. Kalau mode kini ko dak andak gai sarugo narimo mode kini ko. Di pipi lah cakuang, jangek lah karewik, dak andak sarugo narimo doh. Tapi diganti liak, diremajan liak, dibangkitkan dari kubua, apolagi kalau amalnyo banyak samaso iduik, manjadi wanita solehah, lah, sabalun dibangkitkan inyo lah manjadi putri dalam sarugo rancak. Oh, rancak cak awak, awak kini alun lai. Ah, tu bisuak. Iyo. Jadi, iyo, urang sumbayang kini ko, iyo dak ka masuak sarugo ko, dak salah ko, nyo ngecek dah tu. Ndak ka masuak sarugo ko doh. Nyo masuak sarugo tu mati lu. Ah, tu baru. Ya. Tapi kalau keceknyo, urang nan sumbayang kini, entah iyo lai entah ka indak masuak sarugo bisuak, ah, barati tu nyo punyo sarugo dah. Kalau ado urang mangecek sarupo itu. Ya, barati nyo punyo sarugo tu. Ya. Awak baramalkan sasuai dengan tuntunannyo. Apo kecek Nabi? Lah, "As-salatu miftahul jannah." Solat kuncinyo untuak masuak sarugo. Itu dasar awak. Awak harus pede masuak sarugo tu, buak. Jan dak pede lo lai. Harus pede. Awak ko urang Islam ko akan masuak sarugo. Jan dak pede, awak harus masuak sarugo. Sabab sarugo tu hak awak. Narako pun hak awak. Targantuang jo awak lai. Pilihan ado di awak. Kalau amal soleh, pasti masuak. Mano dalilnyo? Allah mangecek, "Wal ahdal lazi bainana," apa? Dalam, "Wa'adallahul mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada." Urang laki-laki, mukmin, mukminat, laki-laki, padusi, gaek, mudo, bangsat, miskin, kayo, Ya, kato Allah, kalau nyo baramal soleh, batua-batua mukmin, mukminat, kato Baliau, masuak sarugo mereka, kekal di dalamnyo salamo-lamo. Itu Allah mangecek dalam Quran. Di awak harus pede masuak sarugo, Buk. Jan kecek, jan ndak pede. Nah, tetapi bukan karano sumayang. Kito mangarajoan sumayang, mangarajoan puaso, baco Quran, itu parintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak karajoan parintah Allah, mangko mandapeklah ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lai paham, Pak? Kok lai paham, Pak? Harus pede, kaum ibu. Masuak sarugo harus pede. Jan ndak pede awak. Urang Islam, urang bariman harus pede. Nah, sabab Allah lah mangecek, kalau nyo baramal soleh, bariman kapado Allah, bariman kapado Rasul, sudah tu wanita ditambah ciek taat kapado suami, insya Allah tampeknyo adolah al-jannah, tampeknyo adolah sarugo. Nah, kaum ibu jamaah majelis taklim yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertamo tadi. Ah, betul. Bagi kaum ibu yang lah mati lakinyo dulu, lai kok basobok bisuak, lai kok basabuah bisuak. Sabab dalam surat Ar-Ra'du tu dikecekan. Apo dalam surat Ar-Ra'du ko tadi dikecekan? Jannatu adnin, masuak ka dalam sarugo adninnyo bisuak, dari kakeknyo, neneknyo, lakinyo, bininyo, anaknyo, cucuangnyo, masuak ka dalam sarugo basamo-samo, salamun, malaikat mangucapkan salam. Kan itu tu Quran mangecekan mah. Nah, basabuahnyo, tatapi ado ciek pambateh. Kalau seandainyo laki awak lah mati dulu daripado awak, sempat awak manikah jo laki-laki lain setelah itu, memang dak basobok jo laki patamo lai. Nah, tapi kalau lah banikah jo nan lain, itu ndak ka basobok lai doh. Awak barusan jo nan baru lo lai. Kalau bininyo nan laki awak tu, ha? Nah, tapi kalau bini laki awak tu dak balaki lo nyo doh sampai mati, barati nan inyo basobok jo laki awak nan baru tu, nan awak dak basobok jo laki lamo awak, cuman awak barusan jo laki nan baru nye. Barati baduo bini sakali madok ka laki tu bisuak. Kalau nyo nan bini laki awak tu balaki jo nan lain, tidak balaki jo nan lain. Misal, nan bininyo masih iduik, nyo kawin ka awak, contoh, ah. Dak balaki nyo sampai mati doh, barati nyo masih apo? Barangkai jo lakinyo tu. Tambah awak sorang. Awak jo laki nan awak patamo lah taputuih karano awak lah manikah. Tu iyo lai. Ha. Di kalau ado kaum ibu, kalau lah umua-umua 50, 60, mati laki awak atau bapisah, ha, ancaklah dak manikah salai. Samonyo. Bapisah iduik, asal lai dak manikah nan padusi ko doh. Salain daripado itu, ya, inyo basobok bisuak. Tapi kalau inyo lah manikah, tetap ndak basobok lai. Sabab inyo terputus, karano inyo lah ijab kabul jo laki-laki lain. Hah? Wah, oh, kalau nyo laju jatuahan talak. Kalau lah bapisah batalak, berarti ya, bacarai talak ya. Kalau lah jatuah talak, putus ikatan. Ya. Nyo kalau awak kaji tadi, kalau urang babini duo atau lakinyo mati atau bini mati, kan itu. Berarti nyo dak carai doh, beta. Oh, ndak. Ndak kagu nyo lah. Ha. Lain nyo nak mancari. Sabab tangguang jawabnyo. Tangguang jawabnyo. Jadi ni. Nah. Jadi itu nan partamo, doso jasad, doso tubuah, urang yang mangingkari solat, mangingkari puaso, Nan nyo dapekan adolah di alam kubur digorogoki atau dimakan oleh ular sujaul aqra, ditambah lo lai banyak mamakan nan haram. Nauzubillah min zalik. Itu namonyo fasikun. La yadkhulul jannata fasikun. Ndak akan masuak sarugo doh kalau urang ko mati dalam keadaan fasik. Nah, taruih nan kaduo. Nan kaduo doso apo lai? Ya, zunubar ruh, yaitu doso nyawa. Nan kaduo doso nyawa. Siapo urang nan mandapek doso nyawa ko? Parbuatannyo apo? Parbuatannyo adolah syirkun billah. Parbuatannyo syirik kapado Allah. Lai tantu awak nan syirik. Syirik tu lai tantu? Tantu dah. Ha, kalau dak tantu tabedo, kalau sempat talakuan syirik, itu doso gadang. Mano contohnyo syirik? Ya, nan syirik gadangnyo, nan partamo sakali, manyembah salain daripado Allah. Nan kaduo, mamintak salain daripado Allah. Mano nan dikasian mamintak salain daripado Allah? Ha, contoh, anak awak sakik, lansuang sakali lai ka umah pak dukun. Nan dikecek dukun ko tadi mantra-mantra. Tu dukun tu. Pakai mantra-mantra pantun. Do mantra namo mah, copak-copak bauak. Ah, itu namo dukun. Pai awak ka situ, itu namonyo syirkun billah. Barang siapo yang pai ka rumah dukun, baliak dari situ 40 ari, 40 malam ibadahnyo tertolak. Ah, di situ tabedo awak mah. Kan banyak, ambo banyak dapek pasrah mah tu. Yo lai sehat dek nyo kan betul dah. Nah, kalau kito barurusan jo dukun, ya, iyo sehatnyo, itulah karajo iblis. Panyakik ko duo, ciek dari Tuhan, ciek daripado iblis. Kalau panyakik dari iblis, dari setan, tibo setan barangkek setan nan di siko tadi. Kalau panyakik dari Tuhan, nah, lai ka namuah ka langik ka manyamu, kalau ari dak paneh, ndak ka masak jamuan. Carilah dukun gak 200, kalau alun diangkek panyakik oleh Allah, ndak akan tarangkek. Jajolah rumah sakik dari siko sampai ka Padang, kalau alun kato Allah, alun lai. Nah. Pitih nan ka abihnyo. Adik, nan dikatokan dukun itu namonyo mantra-mantra. Tapi kalau pai wak ka rumahnyo mintak sakik anak beko, ambo alhamdulillah, itu namonyo kekuasaan Tuhan. Ya, ambo bukan dukun, ambo bukan urang tahu. Nah, itu dakek SMP tu patang, ado anaknyo tamasuak kurang dak pandai amek mangecek jak layu tu mah, panyakitan taruih. Ambo ubek dak banyak doh. Pai ka rumah, buek aia aqua satabuang gadang. Nah, lah duo kali. Itu di anak lakang rumah Daam tu beto jo. Dibawo bana pado itu jo. Kok ado beko. Yo, tibo lah, pai lah ka rumah, ndak masalah doh. Tapi ndak paralu bawo ko inyak itan sagalo macam doh. Bawo se aia aqua. Ha, aquanyo, eta. Insya Allah, kalau istilahnyo beko mah panyakik ko lai ka tarangkek capek. Kenapa? Karano kito mamakai yang syar'i. Mano syar'inyo? Hadis Nabi nan kito pakai manaweh jo itu yang syar'i, indak masalah. Contoh, pai wak ka rumah ko, anak ambo sakik ko, tolong ko, nyo tolong dah nyo. Tetapi indak berbau-bau mantra namonyo. Apolagi sempat lai ko batanuang-tanuang baso awak dulu. Ado namo malili apo namo? Ah, itu nan ka paliang parah. Itu nan ka paliang parah. Baarti itu barubah akidah awak, rusak akidah awak. Di bahaso hadis, urang nan pacayo kapado dukun, 40 ari, 40 malam amal ibadahnyo tertolak. Contoh, amak pai ka rumah ambo, ambo dukun. Ambo batanuang. Tolong caliak anak ambo tek, Pak Katik. Ado kanai itu, kanai itu dak? Tolong caliak tu lah, tanuang tu lah, lili tu lah. Ayo ambo lah basikok-sikok lah situ. Apo nan kecek ambo? Ayo mah. Ah, kanai dek tu ah, kanai dek tu mah, kanai dek tu, kan baitu cek ambo. Pacayo amak, turun dari rumah ambo tu 40 ari, 40 malam, itu amal ibadah sumbayang dak diterimo. Tu nan syirkun billah, doso gadang namo e. Kalau uang ka ilang tu, bangkek uang tu, nyo dak ado mo ditulak nyo sorak tu, bangkek tu, tu boleh. Dak ado nyo mo sorakan langsung ni. Ah, kalau sapanjangnyo dak batanuang doh, dak batanuang namonyo doh, indak pakai alat, indak pakai tanuang, itu buliah. Contohnyo beko ado perhitungan urang tuo dulu namonyo palak, namo hitungan palak, hitungan hari bulan. Kan ado sabagian tu. Nah, itu. Anyo nan pakai tanuang-tanuang, gai, ado pakai tanuang pakai Quran, ado tanuang, gai, pakai limau kapeh. Ha, ko banyak macam tu. Ha. Ah, tu ah. Ah, tapi kalau nyo bak kecek tadi beko, lai yang syar'inyo, lah, nyo caliak, atau ko kailangan urang, nyo jalan sacaro syar'i. Ambo alhamdulillah.